Banong Khoyerpur bai khopjak Bordhoman Thakur kamio Tipra Mothani booth office phiyogwi rijakha. Aro phiyogwi rinai wngwi manjakha Lakshmi Nag. Logi tongo Tipra Motha Block President Gautam Debbarma tei Zonal Vice Chairman Sudhir Debbarma. मैं आया हूँ आपको पास, 2023 का विधानसभा चुनाव है। इस चुनाव में हमको सबको तिपरा मोथा का जो कैंडिडेट है सारा राज्य में जीतना होगा। और हमको तिपरा मोथा को सरकार त्रिपुरा में गठन करना ही होगा। इसलिए आपको सब इकट्ठा होके प्रचार करना, काम करना, घर घर जाके वोटर को ले आना, ये सब, ये काम हमको करना ही पड़ेगा। तो बहनों, भाइयों, आज मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ, आपका सामने मैं एज ए तिपरा मोथा नया है, लेकिन राजबाड़ी में मेरा संपर्क बहुत साल से। जब मैं स्कूल में पढ़ती हूँ, कॉलेज में पढ़ती हूँ, 1967 से राजबाड़ी के साथ मेरा संपर्क है। राजमाता बिभु कुमारी देवी, महाराज, प्रयात महाराज कीर विक्रम जी, उसके बाद अभी छोटा राजा जो है प्रद्युत किशोर जी, उनका साथ धीरे धीरे बहुत साल से मेरा संपर्क है। राजबाड़ी अंदर का मेरा संपर्क है। इसलिए मैं चाहूँगा महाराज प्रद्युत किशोर देव को सम्मान उज्ज्वल करने के लिए एवं उनका जो इच्छा है कि सरकार गठन करके जो जितना त्रिपुरा जाति है, जनजाति है, बंगाली है, non Bengali tribal, Christian, बौद्ध, जहाँ भी हो, जैसा जाति हो, सबको लिए काज करना ही तिपरा मोथा का मेन लक्ष्य है। तो इस लक्ष्य में हमको उतरना होगा। अब हम सबको प्यार करके, सबको ला के, स्पेशली यूथ जो है, यूथ को लाना पड़ेगा, यंग जो है, महिलाएं, महिला को लाना पड़ेगा। एक समस्या मेरे सामने है, मैं देखता हूँ जो गरीब महिला, माँ का माफिक, माँ, ठाकुमा, दीदी माँ, जो नानी, नाना जो है, उनका प्रॉब्लम ज़्यादा है, क्योंकि जब बूढ़ा हो जाते, उनका देखभाल करने का कोई फैमिली में नहीं रहते। नौकरी करने के लिए सब बाहर बाहर दूर दूरांत जाते हैं, वहाँ पे जाके तो नौकरी करते हैं। इधर से माँ बाबा घर में बैठ के बैठ के बहुत प्रॉब्लम फेस करते हैं, क्योंकि ज्वर हो, असुस्थ हो, जो भी हो, उनका देखभाल करने का कोई नहीं, क्यों नहीं है। वादा करती हूँ कि मैं जब जीत जाऊँगा, आपको लेके गांव गांव में घूम के जितना वो हेल्पलेस महिला है, माँ है, उनको लिए, सबको लिए मैं काम करूँगा। ये मेरे तरफ से मेरा वादा है। बीजेपी कुछ नहीं किया आपको इधर में, जो बीजेपी के शासन चल रहा है दिल्ली में, बीजेपी शासन है, क्या किया? लास्ट चुनाव में वादा किया था कि जीतने के बाद बीजेपी ये काम करेंगे, ये वो काम करेंगे, बहुत लंबा लिस्ट दिया था। लेकिन ये लिस्ट में जितना था, जितना वचन दिया था, एक भी, जितना प्रॉमिस किया था, एक भी प्रॉमिस पूरा नहीं किया। इस बार हम लोग सब मिलके ये बात सारा विधानसभा में देना पड़ेगा कि बीजेपी दल सिर्फ वादाबाजी दल, बीजेपी दल क्या बोलते हैं मुख में, क्या बोलते हैं, ये कुछ नहीं करते हैं। इसीलिए हमको सब बीजेपी को त्याग करना होगा, छोड़ना होगा। बीजेपी को एक भी एमएलए नहीं जीतने देंगे, ये हमारा प्रॉमिस करना होगा। ये बोल के मैं हमारा वक्तव्य यही खत्म करता हूँ। धन्यवाद। Tipra Motha jindabad. Hingke puilano hambai ma rwnai chini Bardhaman Thakurpara VC ni 1 number ward ni tini ward sabha o phainai chini takhuk tei bukhuk tei ani ma phani soman tei ani sak chwlai tei ani soi kuchuk kuphai tongnai rokno ang puilano sari jorani ani khani hamjakmung yapharo. Tai chini oro phai manjak phaikha chini 5 nong Khoiripur Assembly Bidhan Sabha ni chini candidate, chini madam, chini madam Lokhi no ang belai belai khe hambai ma rwo. Bo tini jora chwngno chini o rangchak jorano chwngno yaphar phaima bagwi. Hwnkhe tai phai manjak chini zonal ni vice chairman chini Sir Sudip, tai aro phai manjak chini Khoiripur constituency ni block committee ni vice president chini Takhuk Suken, tai phai manjak chini oro chini Khoiripur block committee ni working president chini Takhuk Bir Kumar, tai phai manjak chini kamini chini booth committee ni booth president chini Twiphang, chini Da Santosh, tai chini oro achukjak chini jotoni sai senior chini primary committee je 2003 o thani chini Twiphang sai mankha, 2003 o chini candidate bagi Congress ni prarthi wngwi bachamani. Hwnkhe bini sinimung ang nokno kisa rwna muchungo. Bo agi jephru chini Bubagrani buma Rajmata, jephru Lok Sabha election wngwi MP wngphuru chini madam aphuru bo a je chini Rajmatani observer tongo. Bo chini Rajbarini tabuk Bubagra song bai agi chwrai phuru ni simino bongni relation tongo Rajbari bai. Aboni bagwi Bubagra bono chini Khoiripur ni wngwi chwngno candidate ri rohorkha. Aboni bagwi chini kwpal kaham chwng bono mankha. Tamni hwnkhe bo chwngno hamjago, chini Bubagra song bai relation kaham. Aboni bagwi chwng bwskangni 16 tarikho chwng jotono palkhe, chwng jotono palkhe 1 lakh 5 ni bagwi chini thinang, chini bwsa bwtwini, chini survival, chini existence ni bagwi chwng bono kwbang vote bai vote rwui kwplai khai rohornai. Hai hinwi chwng bono swmai tangma tanglainai. Aboni bagwi ang chini o amchaini borokno ang sana muchungo. Tinini simi changori khaui chwng ma nokol lachinai. Tamoni himale chini bwskango chwng o 2023 o chwng sorkar phaimaya maneno, chini power phaimaya maneno, chini bwskango kwbangma chini thinang belai kwlwgo, mwnago kwlwk thangnai. Tamoni hinkhe bwskango chini 26 delimitation phai tongo. A jaga rogo chini delimitation hwnkhe chini population komwi thanai, chwng minority wngwi thanai. Aboni bagwi jara o elakani, jara chwng kwrwi bororok chini thinangni, chini bobisotni bagwi chwng naharwi chwng bono ma chubanai. Belai uanama sisa chwng Bubagra norok miya rogo no khna, ang khe kamno se muchungo. Mane kha khamo. Rang kwrwi kha Bubagrani. Rang kwrwi khe Bubagra miya bini Facebook o ri rwkha je chini Tiprasarok chuba baidi, jara phatarogo business khai tongnairok, jara soi soi Tiprasano hamjaknairok, jara kisa misa nijini income khai tongnai 500, 1000, 2000, omo khe chuba baidi hinwi Bubagra miya kaisa message rikha. Hingke kwbangma chwng message mani yagulo chwng kwbangma borok rok confuse wnglaikha. Omo soi soi da wngkha, fake news da wngkha, soi news da wngkha, jotono chaitok laikha. Mane omo fake nijini income khai tongnai 500, 1000, 2000, omo khe chuba baidi hinwi Bubagra miya kaisa message rikha. Hingke kwbangma chwng message mani yagulo chwng kwbangma borok rok confuse wnglaikha. Omo soi soi da wngkha, fake news da wngkha, soi news da wngkha, jotono chaitok laikha. Mane omo fake news wngwi da bui omtwi khlaikha, hai khlaikha. Kintu chini Bubagra jephuru message khai rwkha, aphuru chini bwkha clear wngkha, bo soi soi no chwngno help san tongo. Aboni bagwi chwng Bubagra thani rang sanya. Chwng je parisak chwng bono chubalainai, chwng bono rang ri rimai phano chwng chini sakto chwng bono rima mwnwi. Chwng bono vote kaisa rwnani da chwng khajing khajing na kok ba. Tangwi ba, omo to chini bobisot, chini future ni bagwi se bwle. Aboni bagwi se bo chini kwbangma oro kwbangma party khainai rok saka, koi bono candidate manglak, hai rwnglak, kwbangma party khainai rok saka. Kintu chwng kha thwiya. Chwng hopung sapung aro tongwi bubagrano sawi chwngno bubagra bono 2-3 mas swkang sajak nwng omtwi jaga bachadi hinwi. Hai hinwi sajak chwng bwkha ekdom buja sano sai tong tong chwng kha thwiya. Abono yagulo chwng manwi bo phaikha. Aboni bagwi chwng norok chwng miya bo o Morosomni bazaro aro Sopor tai kwbangma munda jat rok tongo. Chwng bongno 25 family ni miya chwng 96 voter chwng miya joining khlai rwo chini Tipra Motha o. Aboni bagwi chwng teibo phan nakjak. Chwng chini teibo phan dine dine phan bario. Khana sone khe tei borok phaibainai, kubuni bosongni borok bo phainai, chwng bai jogajog khai tongo. Jahate chini upas kwrwi phoro chwng jate chini Tiprasa bade bo bongni bosong borok bo chwngno support khainai hinwi sai tongo. Aboni bagwi chwng 2023 o bwskang mas mas 2 tarikh o chwng kwplai phwrwngnai. Chwng kwplai phwrwngnai. Aboni bagwi ang o amchwng takhuk tei bukhukno sana muchungo. Norok kha ta thwidi. Kha ta thwidi, chwng kwplai wngnai. Omsuk kok saui'-no ani tini ni kisa misa kok samani chaya chuya tongkha nakardi. Omsuk kok saui kok oro mwthangkha, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, chini candidate kwbang vote manwi kwplai wngthung. Hambai. Chibai yapharo. Aboni ulo chini tini 504 ni candidate, chini madam Lokhi Nag, bono bang hani hambai rwo. Tei aro achukjak chini joto warriors, tei ani ma-phani soman, ani sak chalai, ani khe okra bono ani khulumani hambai tei chibai yapharo. Main kok chwng sana thangna joto omo haino. Bishes khe ang o kok se puila no sagarnai chwng thanai ADC election o. Mo place o chini party office tangjak candidate no twi chwng rwbo rwkha. Obo nugwi ang aphuru din se muitu mansio. Mo khe jaga Lokhi jaga se. ADC election o chwng oro party office tangkha, ADC chwng jitikha. Tabuk Bidhan Sabha 524 ni bisingo o jaga tangkha, chwng teisa sorkar gothon khainai, omo khe 100% guarantee hosi. Kubura borok chwng tang seba. Nwng o 504 no Tiprasa no aswk tongo. Wanjwi bosong se bang bwrwi. Oro kunu wanjwi kunu Tiprasa ya. Borok sob somoi o kaham no nasigwi cholio. Tipra Mothani je target, je nasikmung, ba Bubagrani je nasikmung, omo khe kubui tai kwthar. Omo ani kok ya, omo lukurok joto sai mano. Aboni bagwi bui bosongni borok bo chwngno vote rwnai, chini madam no hamjagwi vote rwnai, tai madam kwplai wngnai hai se. Aboni bagwi chwng bwkha thwinani kok kwrwi, taklai teisa chwngno sorkar gothon khainai. Er moddhe tabuk mone khainai kwbangma borok chwngno phaina hwnwi phone khai tongo. Kisu borok BJP ni, kisu borok IPFT ni. Bisingtwi phone khai tongo. Phaikha hwnkhe twijakya rokno kirjago. Baksa baksa sajak bong dol bai naro thang hwnkhe twijak glak. Tabuk nokno cylinder nawi last o khiklai tongo. Ang sakha amtwiya Tipra Motha o jotono soman. Amtwi borok ta phaina gosijak. Amtwi sakhe bwkha ta thwidi chini kwbangma borok tongo. Chwng jeswk kwplai hai di. Ang aswk kok sana kok pai rwkha, chini tai duita jaga chini phida rana tongkho. Tani udbodon khai nango, ang bai chwng kisa kok kolok sana. এখন আমি আমাদের 504 ক্যান্ডিডেট ম্যাডাম লক্ষ্মী নাগকে ওনার বক্তব্য রাখার জন্য অনুরোধ করছি।